Komið öll marg blessuð og sæl og velkomin í fyrstu útileika umfjöllun Sindrafrétta. Ég heiti Hörður Þórhallsson og ætla að fjallum leik Gróttu og Sindra sem framfór á Gróttuvelli í Reykjavík. Samkvæmt áraðanlegum heimildum þá byrjaði leikurinn frekar illa hjá okkar mönnum. Staðan var 2-0 fyrir Gróttu þegar myndatökumaður Sindrafrétta mætti á völlinn. Þá var ekkert sérstaklega mikið búið að leiknum eins og sjáum á þessum myndum. Það var rigning og boltinn skoppaði. Það þekki það nú eflaust flestir að það getur verið átakalegt að sitja upp í stúku og horfa fótbolta í rigningu. Maður blautur og það kalt. En það jafnvel átakanlegra að gera slíkt með videókameru og því biðum við fólk að vera ekkert að æsa sig of mikið yfir lélegri myndatöku og hugsanlega mistum við af einhverjum atvikum þarna. En þess má einmitt til gamans geta að í fyrri hálfleik þá bættu Grótta síðan við öðru marki, komist í 3-0 og Eldinn, miðjumaður Sindra, hann fekk rautt spjald. Þetta allt saman náðist því miður ekki á filmu. Hér náðum við hins vegar góðri sókn á Sindramönnum. Þær voru ekki margar í þessum leik, þetta sending inn á Hilmar sem nær ekki alveg til boltans. Maður hélt hreinlega bara að allt væri búið fyrir okkar menn. Staðan 3-0 við manni færri á útivelli, þetta leit mjög illa út. Það var í rauninni þetta atvik sem að gaf manni smá trú. Búm! Hilmar með frábært mark undir lok fyrri hálfleiks. Við erum komin inn í leikinn, staðan 3-1 og þrátt fyrir að þetta mark hafi komið. Þá var maður leiði sér að efast út af því að staðan var 3-1, við vorum manni færri en sjáum hvernig seinni hálfleikurinn fór. Hálfleiks ræða, hann kom nýr með hausinn í leikinn. Mættir til að taka öll stig. Skiptingar, orðnir 10-12. Það þurfti að fylla í öll hólf. Stoppa sóknir, Óli Stefán með tæklingu. Grótta stilla upp fyrir aukastinu. Aldrei hætta, neglir boltanum á Fáskúsfjörð. Yfir vinna fyrir vallarvörð. Missa supersöf, heldur boltanum inn á. Sendir hann síðan á Atlahá. Kroppi, við það að hlafa í skot, hörð tækling. Augljóst brot, vítaspyrna, Óli Stefán tekur sparkið, setur hann í mitt markið. 3-2, er þetta bara að gerast? Boltinn upp kantinn er að berast. Sending fyrir, skallat inn við yfir stóran gaur. Ef Hilmar skorar mun ég missa saus. Ótrúlegt, hvernig vann hann þennan skalla? Þeir eru búnir að jafna. En síðan skoruðu Grótta aftur og þeir unnu leikinn. Takk fyrir mig.